Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita yang akan kita isi pagi ini dengan Al-Asma'ul Husna, yaitu khas tentang nama Allah Al-Afu. Khas tentang nama Allah Al-Afu, yang artinya Allah Maha Pemaaf. Memahami makna nama Allah Al-Afu ini sangat mustahak, sangat penting. Supaya jiwa kita boleh menjadi tenang, tenteram. Walau banyak macam manapun dosa yang pernah kita lakukan pada masa silam, dengan mengetahui dengan lebih detail makna Allah Maha Pemaaf, Al-Afu, membuat jiwa kita menjadi tenang dan tenteram, tidak gelisah. Cuba dengar baik-baik penjelasan nama Allah Al-Afu yang akan kita bentangkan sebentar lagi. Pertama sekali, dalil tentang adanya nama Allah Al-Afu terdapat dalam Al-Quranul Karim, juga terdapat di dalam hadis Nabi yang sahih. Antara lain, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat An-Nisa ayat 149, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. In tubdu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu an su' fa innallaha kana afuwan qadira. Jika kamu menzahirkan sesuatu kebaikan atau kamu menyembunyikannya, atau kamu memaafkan sesuatu kesalahan orang lain, kita maafkan, maka sesungguhnya Allah Maha Pemaaf. Fa innallaha kana afuwan, adalah Allah Maha Pemaaf, Qadira, lagi Maha Berkuasa. Tertera dalam ayat tersebut Afuwa, yaitu nama Allah Maha Pemaaf. Adapun di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam
bahwa Aisyah radhiyallahu anha pernah bertanya kepada Nabi, kalau aku kira-kira malam itu mendapati Lailatul Qadar, apakah ya Rasulullah yang patut aku ucapkan, yang patut aku baca, yang patut aku mohon dan berdoa pada Allah? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya menyuruh istrinya Aisyah radhiyallahu anha, katakan saja, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yang artinya, ya Tuhanku, sesungguhnya Engkau Maha Pemaaf. Engkau suka kepada kemaafan. Oleh sebab itu, maafkanlah dosa-dosaku. Maafkanlah daku. Fa'fu anni. Hadis sahih riwayat Imam Tirmizi. Bayangkan, malam yang menjadi penghulu semua malam, yaitu malam Lailatul Qadar. Dalam satu tahun, malam yang paling mulia, malam Lailatul Qadar. Siapa yang beramal di malam itu dilipat gandakan oleh Allah, ganjarannya lebih baik dari beribadat 1000 bulan. Ketika ditanya, ya Rasulullah, doa apakah yang patut aku baca di malam itu? Nabi tidak sebut yang lain-lain. Bukan bermakna doa lain tak boleh. Tapi Nabi ajar Aisyah, isteri kesayangannya, doa ini. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ada juga riwayat yang menambah karim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Juga boleh. Tapi yang ini lebih sahih, kata ulama hadis. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Doa ini tidak khas di malam Lailatul Qadar saja. Bila-bila masa, hatta dalam sujud, baca. Karena dia ada kelebihan tersendiri. Nah, sekarang kita berpindah. Apa makna al-afu, Pak Ustaz? Al-afu diambil dari kata naun atau ismul masdar al-afu, kemaafan. Cuma dia disebut dengan al-afu, dia mengandung makna yang bersangatan dengan timbangan al-fa'ul yang dipanggil dengan sighah mubalaghah, yaitu bentuk yang menyatakan bersangat-sangatan. Maknanya kemaafan Allah itu bersangat-sangatan, berlebih-lebihan. Itu makna al-afu. Dia berbeza dengan al-maghfirah. Al-maghfirah maknanya ampunan. Tapi al-afu lagi luas maknanya. Kalau al-ghafur, Maha Pengampun, al-ghafur maknanya as-sitru. Allah tutup dosa kita. Allah tutup, itu al-ghafur.
Kalau al-afu, Allah hapus. Jadi al-afu dengan makna Allah hapus, dia lebih hebat, dia lebih umum berbanding al-ghafur yang hanya sekedar Allah tutup. Allah tidak dedahkan di akhirat nanti. Tapi kalau al-afu, Allah hapus sama sekali dosa-dosanya. Jangan fikir lagi. Jadi sifat al-afu, dia juga membawa makna al-kasratu wa ziyadah. Al-afu juga membawa makna banyak dan bertambah-tambah. Oleh itu dikatakan aful mal, mal itu harta, aful mal maknanya membawa makna ma yafdulu anin nafaqah, apa yang lebih daripada keperluan. Sebabnya Allah berfirman dalam Al-Quran ketika memberitahu kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa yas'alunaka madza yunfiqun qul al-afwa. Mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad, apa yang patut mereka nafkahkan, sedekahkan, berikan, sumbang? Apa yang patut mereka sumbang? Apa yang sepatutnya mereka nafkah? Allah suruh Nabi jawab, al-afu, mana yang lebih dari keperluan. Itu sebabnya jangan beri nafkah. Andai kata kita memang berhajat pada perkara tersebut, jangan diinfak. Jika dengan infak itu akhirnya keluarga kita tak makan, bukan itu maksudnya. Al-afu, mana yang lebih dari keperluan. Itu makna ayat tadi. Demikian juga firman Allah dalam ayat yang lain, Al-A'raf 199. Khuzil afwa, jadilah kamu orang yang pemaaf. Wa'mur bil ma'ruf, ajak orang berbuat baik. Wa'arid anil jahilin, dan berpalinglah kamu dari orang-orang yang jahil. Berpalinglah, tinggalkanlah. Jangan layan orang-orang yang jahil itu. Jangan layan. Apa antara lain orang jahil? Orang yang keinginannya hendak berdebat saja, padahal dia tidak ada dalil. Lain halnya orang yang ajak berdebat untuk mencari kebenaran. Itu lain. Mujadalah namanya. Berdebat. Hendak adu dalil. Mana yang lebih kuat. Itu boleh. Tapi ilmu tak ada, jahil. Hendak berdebat hanya berdasarkan perasaan. Dalilnya hanya apa yang orang ramai buat. Dalilnya apa yang tuan guru cakap. Yang belum pasti benarnya karena tidak disandarkan kepada Al-Quran dan Sunnah. Orang-orang macam itu jangan dilayan. Itu maknanya wa'arid anil jahilin. Berpalinglah dari kamu daripada orang-orang yang jahil. Okey. Sekarang perkara yang sangat mustahak untuk kita tahu. Apa dia kandungan utama makna nama Allah Al-Afu? Kandungan maknanya.
Nah, di sini Ustaz nukil, Ustaz pindahkan dari beberapa kitab-kitab Al-Asma'ul Husna untuk pengetahuan untuk menulis kitab ini. Tidak kurang dari 10 kitab Al-Asma'ul Husna berbagai judul dalam bahasa Arab yang Ustaz beli dari Mekah, Madinah sebagai rujukan. Jadi kitab-kitab itulah Ustaz jadikan sebagai rujukan. Ustaz ambil pandangan penulis-penulisnya. Akhirnya jadilah buku ini. Nah, sekarang kita ingin tahu. Ustaz juga pada asalnya tak tahu begitu luas makna al-afu. Tapi berkat kita baca, kita kaji, dan kita berpuas hati, lalu kita nukilkan dalam buku ini. Dalam bahasa yang kita boleh faham. Ustaz usahakan untuk menterjemahnya ke dalam bahasa yang mudah difahami. Cuba tengok. Adapun al-afu sebagai salah satu al-asma'ul husna mencakupi beberapa maksud berikut. Yang pertama sekali, al-afu dengan makna al-kathiru safhu an zunubi ibadihi ila ma la nihayatalah. Dalam bahasa kita, nama Allah Maha Pemaaf membawa makna Allah memiliki kemaafan yang sangat banyak terhadap dosa-dosa hambanya sehingga tiada batasannya. Tak kira banyak macam mana pun dosa orang tersebut. Lalu dengan ikhlas minta ampun pada Allah. Minta maaf kepada Allah. Allah maafkan. Sebagaimana kisah satu orang yang pernah membunuh 99 orang. Lalu dia ingin minta maaf, minta ampun. Ceritanya panjang. Cerita tersebut terdapat di dalam kitab Riyadhus Shalihin. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala maafkan dia. Padahal dia telah membunuh 99 orang. Ini di antara makna Allah al-Afu. Cuma perbezaan antara al-Afu dengan al-Maghfirah. Kata para ulama, al-Afu, kemaafan Allah, lebih kepada suruhan-suruhannya yang tidak kita buat. Itu al-Afu. Allah maafkan. Allah suruh tutup aurat, bertudung. Kita dedahkan aurat. Itu maknanya kita tidak buat apa yang Allah suruh. Minta maaf kepada Allah. Sebab kita sedang tidak buat apa yang Allah suruh. Berbeza dengan maghfirah. Maghfirah maknanya Allah beri ampunan terhadap larangan-larangan Allah yang kita langgar. Minum arak, berjudi, berzina. Dia lebih kepada maghfirah. Allah suruh berbuat ihsan pada mak bapak. Lalu kita durhaka. Mohon kemaafan daripada Allah.
Selain juga mohon kemaafan dari ibu bapa, minta maaf kepada Allah sebab kita sedang tidak buat apa yang Allah suruh. Okey. Makna al-afu yang kedua, wa huwa ta'ala kathirul khair yu'til jazil minal fadli wal in'am. Makna kedua yang terkandung di dalam nama Allah Al-Afu, Allah memiliki kebajikan dan anugerah yang sangat banyak dan tiada putus-putusnya siang dan malam. Kalau yang pertama tadi dari segi banyaknya dosa yang kita buat. Tapi dari sudut lain, kita boleh meminta maaf kepada Allah dan Allah bersedia memaafkannya. Bukan hanya sekali. Minta maaf pada waktu siang ke, minta maaf pada waktu malam ke, tak putus-putusnya. Kemaafan Allah itu Allah bersedia bagi. Cuma tergantung pada manusia. Mau minta maaf ke atau tidak. Lihat tuh, betapa ruginya manusia yang tidak minta maaf. Padahal dia dalam kekurangan. Banyak suruhan-suruhan Allah yang dia tidak buat. Kalau buat pun kadang-kadang kurang sempurna. Salat tapi tidak khusyuk. Salat tapi tidak tumakninah. Salat masih lagi tidak tepat makhraj dan bacaannya. Berpuasa memang berpuasa, tapi hanya berpuasa dari tidak makan, tidak minum, tidak jima. Tapi mulut tak berpuasa dari mengumpat, mata tak berpuasa dari melihat yang haram. Mohon kemaafan. Allah bersedia memaafkan. Walaupun di sana sini dalam ibadatnya kurang sempurna, Allah terima juga. Itu dia makna kemaafan. Yang ketiga, wa huwa ta'ala yaqbalul afwa wa huwa sahlu bi taysiril wajibat ala ibadi. Al-afu juga membawa makna Allah memiliki kemaafan dengan maksud mempermudah segala kewajiban yang dibebankan ke atas hamba-hambanya. Kalau orang yang faham makna nama Allah Al-Afu, senang dalam dia beragama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak sah salat tanpa wuduk. Nah sekarang air tidak ada. Atau badan sakit, patah sana, patah sini, simin sana, simin sini, termasuk anggota wuduk. Islam kata no problem. Ganti dengan tayamum. Itu maknanya Allah permudahkan. Itu satu di antara kandungan al-afu. Allah Maha Pemaaf. Dimudahkannya syariatnya. Itu sebabnya kita umat Islam tidak cukup hanya belajar satu hukum. Kita juga belajar hukum yang satu lagi. Hukum yang pertama namanya azimah. Hukum asal. Contoh, salat tidak sah tanpa uduk. Itu hukum asal. Hukum yang satu lagi namanya rukhsah. Hukum kelonggaran. Boleh tayamum. Hukum asal, salat fardu, zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh, tak sah kalau tidak berdiri. Mesti qiyam. Tetapi andai kata paralyzed, sakit lutut,
tak dapat bengkokkan kaki. Salat saja sambil duduk di atas kursi. Itu namanya rukhsah, kelonggaran. Pada asalnya tidak sah salat tanpa menghadap ke arah kiblat. Tapi Allah Subhanahu wa taala kata, jika kamu tidak tahu arah kiblat, salatlah menghadap ke mana pun. Allahu Akbar, cantiknya agama Islam. Tapi dengan ilmu. Dengan ilmu. Tanpa ilmu, semua jadi was-was, ragu-ragu. Semalam kita ada sebut, was-was itu adalah dari syaitan. Kalau kamu tidak dapat menghadap kiblat, tak payah salatlah. Kalau kamu sekarang ini begini-begini, tak payah salatlah. Itu semuanya bisikan dari syaitan yang dipanggil dengan was-was. Apa sebab? Apa sebab orang tersebut dapat dikuasai, dikontrol oleh syaitan? Karena cetek ilmu agama. Yang dia belajar hanya azimah. Hukum asal, betul? Tapi ada hukum keringanan yang disediakan oleh Allah. Nah, itulah yang tersirat di dalam nama Allah Al-Afu. Itu sebabnya kata Sayyidina Ali, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Di antara cara mengenal Allah yang paling tepat, belajar satu demi satu nama-nama Allah. Ini yang kita belajar. Al-Afu ini, menurut urutan buku Ustaz, dia terletak pada nama Allah yang ke-70. Dah 70 dah dengan hari ini. Tinggal 29 lagi. Minggu hadapan insya-Allah kita akan belajar nama Allah At-Tawwab. Allah Maha pemberi tobat. Allah Maha menerima tobat hamba-hambanya. Ini berkaitan. Itu nama Allah yang ke-71. Okey, kita teruskan. Al-Afu juga mengandungi makna wa huwa ta'ala afuun yashalu khairu wa yaqrubu tanawulu ma indahu bi aisaril asbab. Allahu Akbar. Ini belum lagi yang ini. Allah mempermudah hamba-hambanya mencapai kebaikan hanya dengan usaha yang melalui sebab-sebab yang sangat mudah. Rasulullah bersabda, siapa membaca ayatul kursi setelah selesai salat fardu, maka tidak ada penghalang baginya untuk masuk syurga kecuali mati. Siapa yang membaca ayatul kursi sebelum dia tidur, semalam-malaman dia tidak akan diganggu oleh syaitan. Allahu Akbar. Siapa yang membaca 2 ayat yang terakhir dari surat Al-Baqarah, bermula dari amanar Rasul, sambung la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, berakhir dengan fansurna 'alal qaumil kafirin. Kata Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, siapa yang membaca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah pada waktu malam, maka memadailah dia pada malam itu untuk mendapat perlindungan dari Allah. Mudah saja untuk mendapat perlindungan Allah. Mengapa tak baca? Siapa yang baca surat Al-Kahfi pada malam atau hari Jumaat, niscaya Allah jadikan cahaya antara dia hingga Kaabah. Siapa yang menghafal 10 ayat pertama
Al-Kahfi. Allah akan lindungi dia daripada godaan Dajjal akhir zaman. Mudah. Mengapa tak buat? Allahu Akbar. Siapa yang mengamalkan subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali, dan kali yang ke-100 la ilaha illallah wahdahu la syarikalah hingga akhir, setiap selesai salat fardu, Allah ampun dosanya walau sebanyak buih di lautan. Ini yang Ustaz maksudkan. Bila ilmu kita itu banyak, Allah Subhanahu Wa Taala beri kemudahan demi kemudahan. Mengapa tak buat? Ada dua kemungkinan. Pertama, karena jahil, tak tahu itu semua. Yang kedua, jahil tentang nama Allah Al-Afu. Allah Subhanahu Wa Taala yang cipta manusia. Allah lah yang lebih tahu apa yang diperlukan oleh manusia. Tidak ada suruhan Allah yang manusia tak mampu buat. Tak ada. Puasa umpamanya. Orang-orang beriman diwajibkan kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan oleh orang-orang yang datang sebelum kamu. Maknanya puasa bagi umat Muhammad 30 hari ini atau 29 hari Ramadan memang dalam kemampuan manusia. Lihat, itu semua kandungan dari nama Allah Al-Afu. Ini yang Ustaz kata, bila kita faham makna Al-Afu, membuat jiwa kita happy. Ya Allah, bersyukurnya aku memeluk agama Islam. Ia satu-satunya agama yang benar, lagi diridai oleh Allah. Ya Allah, bersyukurnya aku karena dapat belajar Islam berasaskan Quran dan Sunnah. Rupanya apa yang Al-Quran sebut, apa yang Sunnah Nabi sebut, mudah belaka. Itu sebabnya syaitan paling suka orang yang tidak mendekati Al-Quran. Itu sebabnya syaitan paling suka orang yang tidak belajar sunnah Nabi. Apa sebab? Sebab Nabi beri jaminan, aku tinggalkan dua pedoman, selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Siapa yang punya kerja menyesatkan manusia? Syaitan. Syaitan maunya manusia ni semua sesat. Anak cucu Adam maunya syaitan semua sesat. Nabi pula beri solusi, tidak mau sesat, belajar Quran dan Sunnah. Berpegang teguhlah pada Quran dan Sunnah. Bukan bermakna pegang teguh ni pegang erat-erat, kan? Jadikan dia pedoman. Cuma Quran mustahil dijadikan pedoman bila tidak difahami. Itu sebabnya kita perlu kepada tafsir Al-Quran. Itu sebabnya kita perlu kepada kitab ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Kita yang mengajar Quran dan Sunnah ni, syaitan paling suka kalau kita ni cepat mati. Supaya tidak ada lagi orang yang mengajar orang ramai kembali pada Quran dan Sunnah. Syaitan paling suka kalau yang mengajar agama itu
sekedar mengajar tanpa membawa hujah dan dalil dari Quran dan Sunnah, syaitan paling suka. Sebabnya bila kita lihat hari ini, orang yang mengajar agama Islam berdasarkan Quran dan Sunnah dilabel dengan bermacam-macam label dengan tujuan supaya orang ramai, orang awam benci. Tahu tak itu sebenarnya kerja siapa? Kerja syaitan. Penceramah-penceramah yang berceramah sesuka hati dibiarkan bebas menyampaikan ceramahnya. Lalu ditegur oleh mereka yang faham. Yang tegur itu pula dihukum. Berceramah dengan tidak ada dalil dibiarkan. Apa maknanya ini? Ikut kehendak Allah dan Rasul kah? Atau ikut kehendak syaitan? Fikir. Cuma orang kadang-kadang tidak mau fikir. Fikir. Kalau ingin selamat, kembali kepada ajaran Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Sekarang kita berpindah pula jenis-jenis al-afu. Kemaafan ni ada dua jenis. Pertama namanya al-aful am. Yang pertama namanya al-aful khas. Kemaafan am ini kemaafan yang datang daripada Allah, tak kira dia orang beriman ke atau dia orang kafir. Allah maafkan. Cuma al-aful am ini membawa makna walaupun dia buat syirik, walaupun dia menghina Allah dan menghina Rasul, mendakwa Allah ada anak, Allah ada isteri, sebagaimana dakwaan orang-orang kafir. Namun Allah Subhanahu Wa Taala beri juga dia rezeki. Allah beri dia kesihatan. Allah beri dia pasangan hidup. Allah beri dia kekayaan. Allah beri dia anak cucu yang comel-comel, cantik-cantik, berjaya di dunia. Tu dari sudut al-afu al-am. Jahat macam mana pun dia, Allah tidak on the spot matikan dia. Tidak. Allah beri dia kekayaan. Itu sebabnya dalam Islam, jika kita dapati seseorang itu kaya, tidak bermakna dia mendapat redha Allah. Tak. Abu Lahab dinamakan Abu Lahab. Penyembah berhala, berbuat syirik, memusuhi Nabi Muhammad. Allah beri dia wajah yang handsome. Sebabnya dia dipanggil Abu Lahab. Orang yang wajahnya berseri-seri. Abu Lahab. Nama asalnya Abdul Uzza. Hamba berhala yang bernama Uzza. Itu uncle Rasul. Dia kaya. Dia disegani zaman itu oleh pengikutnya. Allah bagi. Dia dapat isteri namanya Ummu Jumail. Wanita yang kaya lagi cantik. Itu semua termasuk al-aful am. Beza dengan al-aful khas. Kemaafan khas dari Allah. Hanya untuk orang-orang yang beriman saja. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat al-aful khas. Apa makna al-aful khas? Kemaafan jenis ini khas diberi oleh Allah untuk hamba-hambanya yang bertobat, yang memohon ampunan, yang berdoa,
yang beribadat juga ketika ditimpa pelbagai musibah sambil mengharap ganjaran di akhirat. Sabar. Walaupun sakit, sabar. Walaupun hidup miskin, sabar. Walaupun dicemooh, dicaci, sabar. Orang macam ini, dia mendapat kemaafan khas daripada Allah Azza wa Jalla. Sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu, walaupun dulu puluhan tahun yang lalu, kalau sekarang umur 60, 70, dulu umur 30-an, 40-an, barangkali banyak suruhan-suruhan Allah yang kita buat tapi tidak sempurna. Masih banyak lagi larangan-larangan Allah dulu yang kita langgar. No problem. No problem. Tobatlah. Berjanji tidak akan ulang lagi. Dekatkan diri dengan Allah melalui pelajaran-pelajaran yang sesuai dengan kehendak Allah dan sesuai dengan kehendak Rasul. Sebagaimana kuliah online kita setiap hari. Malah hari ini kita buat 2 sesi. Sesi duha dan nanti malam jam 9.15 malam. Ke arah memahami Al-Quran jilid 2. Dengan menampakkan kesungguhan mau belajar, kalau ada hal pun kita akan ikuti YouTube yang tim Ustaz akan masukkan. Kita dengar balik. Andai kata bapa-bapa dan ibu-ibu punya sikap seperti itu, sayang dengan majlis-majlis ilmu yang berpaksi pada Al-Quran dan As-Sunnah, mudah-mudahan kita termasuk orang yang layak mendapat al-aful khas, ganjaran yang banyak di akhirat nanti. Dan selanjutnya kita mendapat husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Nah, sekarang kita berpindah pula kepada topik lain, kehebatan al-afu. Di antara kehebatan yang terkandung di dalam nama Allah Al-Afu, Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan kepada hambanya sebab-sebab atau jalan-jalan yang boleh membawa mereka kepada keampunan Allah. Allah tunjuk, Allah beritahu pada mereka sebab-sebab yang perlu mereka lalui untuk mendapat kemaafan daripada Allah. Apakah dalam bentuk amalan? Salat. Tidak hanya fardu, tapi juga buat salat sunat, rawatib, duha, taubat, tahajud, witir. Apa kata Allah melalui lisan Rasulnya? Siapa mengamalkan 10 rakaat setiap hari selain salat fardu, Allah bina baginya mahligai dalam syurga. 2 rakaat sebelum subuh, 2 atau 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat sesudah zuhur, 2 rakaat sesudah maghrib, 2 rakaat sesudah isya. Allah bina mahligai dalam syurga. Bukan susah pun. Allahu Akbar. Allah tunjuk sebab-sebab yang membolehkan kita mendapat keampunan atau kemaafan daripada Allah. 1, itu kehebatan al-afu. Yang kedua, kalaulah tidak wujud kemaafan daripada Allah Azza wa Jalla, niscaya permukaan bumi ini akan penuh dengan pelaku-pelaku dosa. Yalah, semua kita pernah buat dosa. Sebab kita bukan nabi, kita tidak maksum. Kalaulah tidak ada sifat al-afu, maknanya
permukaan bumi ini penuh dengan pelaku-pelaku dosa. Tapi disebabkan Allah ada Al-Afu, jiwa kita tenang. Allah tidak tuntut lagi dosa-dosa yang dulu kita pernah lakukan bila kita tobat. Sebab kata Nabi, orang yang bertobat sama dengan orang yang tidak ada dosa sama sekali. Allahu Akbar. Yang ketiga, Allah bersedia memaafkan dosa-dosa hambanya tanpa mengira bagaimanapun besarnya dan banyaknya. Itu sebabnya Allah melarang sangat. Jangan putus asa akan rahmat Allah. Jangan. Yang keempat di antara bukti kehebatan kemaafan Allah kepada pelaku-pelaku dosa ialah sikap kesantunannya. Santun maknanya Allah tidak azab on the spot setiap dosa yang kita lakukan. Allah delay. Allah tangguhkan supaya beri peluang untuk minta maaf. Bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, kita yang sudah berumur 60 tahun, 65 tahun, 70 tahun, banyak buat dosa dulunya. Tapi sampai sekarang masih hidup. Sudahlah masih hidup, jumpa pula dengan kuliah seperti ini. Memberi bimbingan berdasarkan Quran dan Sunnah. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah pilih kita. Ada tak kawan-kawan kita yang dulu sama-sama hoha-hoha ketika muda, tapi meninggal lebih awal, tak sempat tobat, tak sempat menambah ilmu pengetahuan untuk memperbaiki iman dan amal saleh? Ada tak? Banyak. Itu bahagian mereka. Tapi bahagian kita, Allah delay kematian kita. Walaupun dulu kita banyak buat dosa, suruhan-suruhan tidak dibuat dengan sempurna, larangan-larangan banyak yang dilanggar, Allah delay. Dan jumpa pula dengan pengajian-pengajian seperti ini. Alhamdulillah. Kita berdoa mudah-mudahan kita mendapat husnul khatimah. Sebab kata Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, innamal a'mal bil khawatim. Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasib seseorang setelah dia mati adalah amalnya yang terakhir. Itu sebabnya muncul dari hadis itu satu kaedah. Al-ibrah bi kamalin nihayah la bi naqsil bidayah. Yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada akhir hayatmu. Bukan yang jadi ukuran serba kekuranganmu di masa mudamu. Semua kita, termasuk ustaz, bukan orang yang sempurna dulu. Tapi sedikit demi sedikit kita belajar, kita baca, kita kaji, kita kaji, kita kaji. Kita sampaikan kepada orang ramai apa yang telah kita kaji. Ini adalah nikmat. Nah, berikutnya jika disebut bergandingan. Ustaz buat contoh ringkas saja. Mengapa Allah sebut pada ayat yang pertama ini, pada akhirnya kana afuwan qadira. Allah itu pemaaf lagi maha berkuasa. Maksudnya, kalau Allah itu maha berkuasa, maha kuat, maha perkasa, kalau dia ingin ambil tindakan terhadap pedosa-pedosa, maksud Ustaz pelaku-pelaku dosa, sama ada tidak buat suruhan atau langgar larangan, karena dia maha berkuasa, dia boleh tak siksa on the spot?
di dunia lagi sebelum di akhirat. Matikan dia. Boleh, sebab dia qadir. Tapi qadira digandingkan dengan afwa, maknanya begitu hebat sifat Allah. Hadirin dan hadirat, Nabi SAW bersabda, sifat pemaaf itu bagus. Afu, pemaaf. Tetapi antara A dan B, A orang yang tidak ada kuasa, orang biasa, lalu dia dizalimi oleh orang-orang tertentu, dia maafkan. Bagus tak sifat pemaaf? Bagus. Mengapa A tidak balas? Sebab dia tidak ada kuasa. B, orang yang ada kuasa, orang yang ada power, ternyata dia dizalimi. Lalu B tidak membalas penganiayaan orang terhadapnya. Padahal dia ada power, dia ada kuasa. Kata Nabi, kemaafan dari B lebih tinggi nilainya berbanding kemaafan A. Kalau ditanya mengapa? A memberi kemaafan karena dia tidak mampu, tidak ada power, tidak ada kuasa untuk membalas. Tak ada kekuatan. Tapi B memberi kemaafan kepada orang yang menzaliminya, padahal dia mampu untuk membalas. Dalam kacamata agama, kemaafan dari B lebih tinggi derajatnya. Nah, begitulah lebih kurang makna. Allah sudahlah qadir, maha berkuasa, in the same time dia juga afu, pemaaf. Betul tak kuasa Allah tidak ada tandingannya? Dia kalau hendak mengatakan kepada sesuatu cukup dengan kun fayakun. Tapi tidak. Dia tidak gunakan itu. Tapi dia tonjolkan kemaafan. Allahu Akbar. Begitu kita kalau belajar Al-Asma'ul Husna. Apalagi dua nama itu bergandingan. Dia ada makna tersendiri. Okey. Begitu juga Al-Afu dengan Al-Ghafur. Tadi kita dah jelaskan. Al-Afu lebih kepada memberi kemaafan terhadap suruhan yang tidak dibuat. Al-Ghafur pula menjurus kepada melanggar larangan Allah. Kalau Al-Ghafur membawa makna Allah tutup kesalahan kita, tapi Al-Afu bukan sekedar tutup. Allah hapus langsung kesalahan-kesalahan kita. Sebabnya Al-Afu dia lebih tinggi, lebih umum berbanding Al-Ghafur. Ingat rahasia. Mengapa Nabi ajar Aisyah di malam yang paling istimewa dalam setahun, malam Lailatul Qadar, hendaklah banyak-banyak membaca Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Lihat tu, diulang sampai 3 kali al-afu. Allahumma innaka afuun, ya Allah engkau maha pemaaf. Tuhibbul afwa, engkau suka kepada kemaafan. Fa'fu anni, maka maafkanlah daku. Allahu Akbar. Tidak salah doa ini kita baca banyak-banyak dalam sujud. Banyak-banyak baca setelah tahiyat akhir sebelum salam. Semuanya bagus belaka. Tidak khas hanya dalam bulan Ramadan sahaja.
Nah, sekarang kita berpindah kepada kesan iman kepada nama Allah Al-Afu. Di antara kesan yang dapat dilihat dari diri seseorang yang meyakini nama Allah Al-Afu. Pertama, dia akan menjadi orang yang sangat kasih dan sayang kepada Allah melebihi dari segala-galanya. Macam mana tak kasih? Diri yang kerdil dan banyak buat dosa ini, dia tidak balas kejahatan kita dengan azab. Hadirin dan hadirat, cara mudahnya, kebaikan mak bapa. Mengapa kita sayang sangat dengan mak bapa? Mengapa? Jasa mereka banyak. Kebaikan mereka kepada kita sangat banyak. Sangat banyak. Degil macam manapun kita, mak bapa tetap bagi kita makan. Degil macam manapun kita, mak bapa tetap bagi belanja. Degil macam manapun kita, mak bapa tetap ongkosi kita untuk belajar. BA, master, dan. Nampak tak bahawa sifat ibu bapa itu pemaaf? Ekoran daripada sifat kemaafan mak bapa itu, betul tak akhirnya muncul rasa kasih, sayang, cinta kita pada mak bapa? Yes. Hanya saja kalau dibandingkan kebaikan yang Allah telah bagi pada kita, jauh lebih tinggi berbanding kemaafan mak bapa. Lalu mengapa kita tidak cinta pada Allah? Mengapa kita tidak sayang pada Allah? Yes, lebih kurang macam itu perbandingan. Sayang kita, cinta kepada bos. Walaupun berkali-kali kita datang terlambat, banyak tugas yang tak dapat kita laksanakan, bos tetap memaafkan kita. Tak mengapa, no problem. Sayang tak? Padahal tak seberapa jasa bos kita pada kita. Bandingkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala punya nikmat. Kejahatan demi kejahatan yang kita lakukan tidak disiksanya on the spot. Sayang. Yang kedua, dia akan tempuh segala jalan atau sebab yang boleh membawanya kepada keampunan dan kemaafan daripada Allah. Apakah dalam bentuk ucapan atau perbuatan. Allah suruh melalui lisan Rasulnya salat, puasa, salat sunat, puasa sunat, zakat, sedekah, infak. Semua itu adalah jalan-jalan atau sebab-sebab untuk mendapat kemaafan daripada Allah. Coba dengar apa kata Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Allah pasti akan tolong seorang hamba selagi hambanya itu suka tolong orang lain. Orang susah kita tolong. Macam pagi tadi, Allahu Akbar, ini kisah nyata. Habis salat subuh, ternampak di luar pagar rumah Ustaz dekat jalan raya anjing yang patah kakinya karena dilanggar oleh kereta. Hujan pula, dia terus melolong. Tak lari dari hujan, tak boleh. Ustaz langsung teringat.
kisah seorang pelacur yang memberi minum anjing yang haus. Lalu dengan sebab itu Allah ampun dosa-dosa pelacurannya. Lalu Ustaz nak pegang macam mana pula? Dia najis, nak dekati, dia bukanlah anjing peliharaan, anjing liar. Kita dekat saja, dia cuba nak gigit. Tapi hati kasihan, dia kehujanan. Nak berteduh, tak boleh. Akhirnya, Ustaz ambil tali. Beberapa kali Ustaz cuba nak masukkan di bahagian antara dua kakinya, iaitu bahagian perut, karena dia tak mampu berjalan. Tali itu pun digigitnya. Dikiranya kita ingin buat jahat pada dia, tapi kita sebenarnya ingin tolong. Lalu akhirnya dapat kita tarik dan seret dia masuk ke dalam halaman sehingga dia terhindar daripada kena hujan. Kita letakkan dia di bawah kereta yang sedang parking. Langsung dia diam, senyap dan tidak melolong lagi. Hati kita gembira sebab kita telah tolong, walaupun itu binatang. Ada nilai tersendiri. Sebab Nabi juga pernah bersabda, seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing. Kucing itu dikurungnya, tidak diberi makan, tidak diberi minum, akhirnya mati kelaparan. Lihat tu, mengapa dia tidak biarkan saja kucing itu mencari makan sendiri? Dia kurung, tak diberi makan, tak diberi minum, akhirnya mati. Lihat, kezaliman terhadap binatang pun boleh membawa ke neraka. Macam mana zalim kepada manusia? Demikian sebaliknya. Andai kata kita berbuat baik, walaupun binatang yang menurut persepsi orang-orang Melayu sangat dibenci, tapi sebenarnya tidak. Dia tak perlu dibenci, dia makhluk Allah. Hadis sungguh banyak menceritakan seseorang yang menolong anjing yang susah, juga dia layak mendapat ampunan daripada Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah, itu semua berkat kita faham betapa ganjaran daripada Allah. Allah tak pernah mukir janji. Allah pasti akan tolong seseorang selama dia suka tolong orang lain. Orang tak semestinya manusia. Menolong binatang yang susah pun kita layak mendapat ganjaran daripada Allah. Sekedar kisah nyata pagi tadi, habis subuh, hujan lebat, anjing tidak dapat lari karena patah kaki. Lalu kita ambil dengan tali, seret, letakkan di bawah kereta sehingga terlindung daripada hujan. Mudah-mudahan itu semuanya ada pernilaian tersendiri dari sisi Allah Azza wa Jalla. Okey. Yang ketiga, dia akan gemar dan suka memaafkan kesalahan orang lain. Karena dia tahu Allah Maha Pemaaf, dosa macam manapun yang manusia lakukan, Allah tetap akan maafkan kalau dia mau minta maaf. Malah Allah Subhanahu Wa Taala beri kemaafan walaupun dia tidak minta maaf. Dengan al-aful am tadi. Dia banyak buat jahat, hatta buat syirik, tapi Allah beri tetap supply makan, minum. Allah supply oksigen. Itu semuanya ada unsur kemaafan daripada Allah. Itu sebabnya jangan jadi orang yang pendendam.
orang yang jahat pada kita, maafkan dia. Maafkan dia. Yang keempat, dia sungguh yakin bahwa kesan dari sikapnya yang demikian, yaitu pemaaf, maka dia juga layak mendapat keampunan atau kemaafan daripada Allah, serta derajat yang tinggi dan mulia dunia dan akhirat. Di dunia orang akan cakap, oh dia itu sungguh pemaaf. Si fulan itu telah buat macam-macam terhadap dia, tapi dia tetap memaafkan. Jadi buah mulut. Ini belum lagi di akhirat nanti. Ini belum lagi di akhirat nanti. Sebabnya, jangan jadi orang yang pendendam. Ingat kesalahan orang, tak boleh kita lupakan. Kalau boleh, hindarkan sifat seperti itu. Sebab sifat itu termasuk sifat yang tidak elok. Okey, sekarang kita sampai ke bahagian akhir untuk sesi yang pertama. Fadilat sikap suka memaafkan. Apa dia kelebihan, keistimewaan suka memaafkan orang lain? Di antara kelebihan sifat suka memaafkan kesalahan orang lain, pertama, ia termasuk salah satu ciri-ciri orang yang bertakwa. Allah sendiri yang menyebut dalam surat Ali Imran 134, wal 'afina 'anil nas. Dia suka memaafkan kesalahan manusia lain. Itu salah satu sifat dari sifat orang-orang yang bertakwa. Disebut oleh Allah. Yang kedua, orang yang suka memaafkan kesalahan orang lain layak mendapat kemuliaan dari sisi Allah. Ini dalilnya. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Sabda Nabi, "Wa ma zadallahu 'abdan bi'afwin illa 'azza." Tidak ada hamba yang dimaafkan Allah, tidak ada hamba yang dimaafkan oleh Allah kecuali Allah akan muliakan dia. Ini yang dipanggil dengan al-jaza' min jinsil amal. Kita maaf kesalahan orang lain, kita layak mendapat kemaafan daripada Allah. Bukan sekedar kemaafan, Allah muliakan kita. Nah, yang ketiga terakhir, orang yang suka memaafkan di atas muka bumi, dia akan mendapat kemuliaan dari Allah di padang mahsyar. Hadirin dan hadirat, gambaran padang mahsyar adalah sungguh menakutkan. Manusia akan diadili oleh Allah, amalnya akan ditimbang. Yang paling berkuasa pada hari itu hanya Allah. Kita dah jelaskan tafsir Malik Yaumiddin beberapa hari yang lalu, yaitu penghujung surat Al-Infitar. Allah Raja pada hari pembalasan. Apa maksudnya? Tafsirannya terletak pada ayat terakhir dari surat Al-Infitar, yaitu yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzil lillah. Hari pembalasan ialah hari seseorang tidak dapat bantu orang lain walau sedikit. Segala urusan pada hari itu hanya terletak di tangan Allah. Suami tidak boleh bantu isteri, isteri tidak boleh bantu suami, anak-anak tidak boleh bantu mak bapak tidak boleh bantu anak-anak. Itu makna yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a, yang kita melayukan dengan di sana hidup nafsi-nafsi, individu-individu. Rupanya untuk orang yang dulunya di dunia suka memaafkan dosa orang lain, kesalahan orang lain, dimaafkannya, orang tersebut mendapat kemuliaan di padang mahsyar. Pak Ustaz, itu kan perkara gaib. Ada dalil ke
Yes. Segala perkara gaib mesti ada dalilnya. Hadis sahih riwayat Abu Dawud. Coba dengar baik-baik. Man kazama ghaizan wa huwa qadirun ala yunfitha da'ahu Allahu ala ru'usil khalaiq yaumal qiyamah hatta yukhayyirahu min al-huril 'ain ma sya. Allahu akbar. Barang siapa yang dapat menahan marahnya karena dia pemaaf, dapat menahan marahnya sedangkan dia mampu untuk membalas kejahatan orang itu kepadanya, niscaya Allah akan menyuruh namanya di khalayak ramai pada hari kiamat nanti untuk memberinya pilihan bidadari-bidadari mana yang dia sukai. Maksudnya pasangan hidup. Hurul Ain maknanya bahasa kita bidadari. Kalau untuk laki-laki. Juga pasangan untuk wanita yang pemaaf. Namanya akan disebut oleh Allah di padang mahsyar. Lalu Allah SWT suruh dia pilih. Pasangan mana yang kamu mau pilih? Semuanya itu berkat sifatnya yang pemaaf ketika di dunia dulu. Dan kemuliaan semacam itu tak akan diperolehi oleh orang yang pendendam, yang tidak pemaaf. Coba lihat, nampak tak betapa hebatnya bila kita belajar Al-Asma'ul Husna, nama Allah Al-Afu. Okey. Sekarang kita masuk ke sesi yang kedua, iaitu menjawab beberapa soalan jamaah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Minta maaf, soalan datang sangat banyak dari semalam hingga pagi ini. Belasan soalan. Ustaz tidak mampu jawab semuanya mengingat masa. Ustaz ambil 5 daripadanya. Mana soalan yang lebih dahulu? Termasuk soalan dalam Facebook. Ustaz tangguhkan insya-Allah esok. Pertanyaan-pertanyaan pagi ini Ustaz tangguhkan esok. Pertama sekali, Ustaz cuba jawab dengan ringkas. Pak Ustaz, apa hukum seorang agamawan? Agamawan maknanya orang agama. Mungkin bergelar ustaz, mungkin bergelar pendakwah, penceramah. Apa hukum seorang ustaz, penceramah yang mengajar di khalayak ramai dengan menyelitkan cerita-cerita alam ghaib tanpa membawa sandaran Al-Quran dan As-Sunnah? Exactly macam itu pertanyaannya. Apa pandangan Pak Ustaz? Sebenarnya Ustaz dah jawab setiap ceramah. Perkara ghaib termasuk urusan akidah. Urusan akidah referensinya Quran dan Sunnah. Tidak ada yang tahu perkara ghaib kecuali dua pihak. Allah dan Rasul. Perkara ghaib yang hanya diketahui oleh Allah itu namanya ghaib hakiki. Bila seseorang akan mati, bila terjadinya kiamat, itu namanya ghaib hakiki. Tidak ada yang tahu kecuali hanya Allah. Satu lagi, ghaib idafi, ghaib tambahan. Ini diketahui oleh para nabi atau para rasul.
sebab mereka terima wahyu. Kita semalam ada sebut beza antara wahyu dengan ilham. Kedua-duanya daripada malaikat. Cuma wahyu bisikan dari malaikat untuk para nabi dan rasul. Tapi bisikan dari malaikat untuk manusia biasa seperti kita namanya ilham. Sedangkan bisikan yang satu lagi itu dari syaitan yang dipanggil dengan waswas. Okey. Nah, karena perkara ghaib ini yang tahu hanya Allah, dan yang kedua Rasul, yang disebut dengan ghaib hakiki. Ghaib hakiki bila kiamat akan terjadi, tidak ada yang tahu. Hatta Rasul dan malaikat tak tahu kecuali Allah. Tetapi beberapa tanda-tanda dekat kiamat itu dapat dijawab oleh Nabi. Sebagaimana Nabi ditanya oleh Jibril, apa tanda-tanda dekat kiamat? Nabi jawab, wanita lebih ramai dari lelaki. Pada akhir zaman nanti akan banyak terjadi peperangan. Dan itu namanya ghaib idhafi. Termasuk menyebut tentang fadilat ini, fadilat itu, bila amal ini, amal itu termasuk perkara ghaib. Mesti ada sandarannya daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabda Nabi, "Man shalla alayya marrah, sallallahu alaihi asyara marrah." Hadis sahih. Siapa bersalawat kepadaku satu kali, kata Nabi, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Salawat kita pada Nabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, atau yang seumpama dengan itu. Lalu balasannya, kata Nabi, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Salawat Allah kepada kita maknanya Allah cucuri rahmat dan berkat dalam hidup. Tapi ada orang yang mengatakan, bila kamu baca salawat jenis ini, nanti bila kamu mati, jenazahmu masuk dalam lahat, Nabi Muhammad akan datang menyambut jenazahmu. Semua ini karut. Tak pernah datang dari Nabi. Barangkali ini yang dimaksudkan oleh penanya. Andai kata bercakap tentang perkara ghaib, diselitkan tanpa membawa dalil Quran dan Sunnah, Ustaz punya pandangan tak boleh percaya macam itu. Itu namanya khurafat. Okey. Sedikit tambahan. Hadirin dan hadirat. Siapa ulama? Orang alim. Alim itu plural, singular. Pluralnya, jamaknya ulama. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris Nabi. Pewaris dengan makna penerus tugas Nabi. Nabi telah wafat. Kalau Nabi mengajarkan Islam lengkap dengan dalilnya, hujahnya, Quran, dan apa yang Nabi ucap, apa yang Nabi buat, lalu kata Nabi, yang namanya ulama itu, mereka meneruskan tugasku. Oleh sebab itu, andai kata mengajar Islam tapi tidak bawa dalil Quran, itu bukan ulama. Selalu orang-orang kita sebut, barangkali itu ular semak, bukan ulama. Kalau ulama, kata Nabi, mereka mesti mengajar macam aku mengajar. Yang prinsipnya mesti bersandar kepada Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda juga bersabda, "Ballighu anni walau ayah."
sampaikanlah apa yang kamu dapat daripada aku, walau satu ayat. Daripada aku, siapa aku? Nabi Muhammad. Bukan yang disampaikannya itu apa yang gurunya cakap. Bila ditegur, saya kan hanya menyampaikan apa yang guru saya cakap. Saya pun tak tahu jawaban apa ini. Itu bukan ulama yang perlu dihormati. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kedua, dalam kelas terdahulu, Uday ada sebut tidak boleh kirim salam kepada Rasul melalui jamaah haji atau umrah. Betul? Bagaimana kita hendak jelaskan kepada orang bahwa amalan itu salah? Jika jawaban Ustaz bertulis, itu lebih mudah untuk saya sampaikan. Okey. Ustaz tak sempat nak tulis. Tapi Ustaz masih ingat lagi kata-kata cucu Rasulullah, yaitu Sayyidina Hasan bin Ali. Pada satu hari setelah baginda wafat. Ingat ya, rumah Rasulullah dengan Aisyah, setelah baginda wafat, disitulah kuburan baginda. Bersebelahan dengan rumah baginda itu rumah Ali dan Fatimah. Bersebelahan. Jadi ketika baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dikebumikan setelah baginda wafat, rumah Ali dan Fatimah masih lagi kekal di situ. Pada suatu malam datang orang menziarahi kubur Nabi. Ketika itu Hasan sedang makan malam. Lalu Hasan pun pelawa orang yang datang menziarahi kubur datuknya untuk makan malam bersama, tapi orang itu ucap terima kasih. Setelah Hasan makan, beliau turun, jumpa orang tersebut. Bahasa kita, pakcik-pakcik. Untuk apa pakcik datang ke sini? Saya hendak beri salam dan selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Hasan? Pakcik, telinga saya sendiri yang dengar atuk saya Rasulullah berkata, beri salamlah kamu kepadaku walaupun kamu sedang berada di Andalusia. Andalus ini Spain, Spanyol. Jaraknya antara Madinah dengan Spain beribu-ribu batu. Pakcik, telinga saya sendiri yang dengar datuk ada bersabda, beri salamlah dan berselawatlah kamu kepadaku walau kamu sedang berada di Andalusia. Jarak Madinah dengan Andalus beribu-ribu batu. Satu. Dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada malaikat yang berterbangan ke mana-mana untuk mencari kalau ada orang yang berselawat kepada aku. Kalau ada orang yang berselawat kepada aku. Lalu malaikat tersebut bawa selawat itu kepadaku. Dan rohku dikembalikan oleh Allah untuk menjawab selawat yang diberikan itu kepadaku. Rupanya ada malaikat-malaikat khas yang bertugas untuk menyampaikan selawat dan salam kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab
salawat tersebut dan salam tersebut. Jadi apa tugas malaikat-malaikat yang bertugas menyampaikan salawat? Andai kata kita kirim salam kepada Nabi Muhammad, kirim salam. Kesemua dalil-dalil tersebut menunjukkan bersalawatlah kamu tak kira di mana kamu berada. Saya salawatmu sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukuplah dua dalil ini untuk menguatkan kita. Tidak pernah datang dari Nabi supaya menyampaikan salam untuk baginda. Lain halnya jumpa seorang kawan. Masya Allah, terserempak di suatu tempat. Lama kita tak jumpa. Sekian tahun kita tak jumpa. Lalu kita tanya, apa khabar ayah? Apa khabar ibu? Alhamdulillah Pak Ustaz, ayah sehat, ibu juga sehat. Boleh tak tolong sampaikan salam Ustaz kepada ayah dan ibu di kampung? Umpamanya di Kelantan, umpamanya di Johor, umpamanya di Kuantan, umpamanya di Penang, umpamanya di Perlis. Boleh tak tolong sampaikan? Tapi dengan syarat, mak bapak masih hidup. Mak bapak masih hidup. Minta tolong sampaikan salam kita melalui anaknya kepada mak bapaknya yang masih hidup, dibolehkan. Tapi tidak begitu terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila baginda telah wafat. Itu jawaban Ustaz. Yang ketiga, salat sunat rawatib 4 rakaat. Sama ada sebelum zuhur atau sesudah zuhur juga ada 4 rakaat. Siapa buat salat qabliyah zuhur 4 rakaat, ba'diyah 4 rakaat, Allah haramkan kulitnya daripada jilatan api neraka. Ada hadis. Begitu juga sebaiknya salat sunat sebelum asar 4 rakaat. Ada hadisnya. Atau salat isya setelahnya 4 rakaat juga sahih. Tak buat 2 juga boleh, 4 juga boleh after isya. Setelah isya 4 rakaat, sebelum asar 4 rakaat, sebelum dan sesudah zuhur 4 rakaat, 4 rakaat. Ada dalilnya. Sekarang yang ditanya, bagaimana cara melaksanakannya Pak Ustaz? Bolehkah dilakukan dengan satu salam? Hadirin dan hadirat, Ustaz nak beritahu, pembahasan dalam ilmu fiqh, para ulama berbeza pendapat. Karena Ustaz belajar perbandingan ilmu fiqh, Ustaz belajar. Pendapat yang pertama mengatakan, sebaiknya dibuat 2-2. Maknanya 4 rakaat 2 salam. Sebelum zuhur atau sesudah zuhur, sebelum asar 2-2, setelah isya 2-2. Itu pendapat yang pertama. Sebab kata mereka ada hadis, salatul lail wan nahar masna masna. Salat sunat siang ke atau malam ke 2 rakaat 2 rakaat. Itu hujah mereka. Tetapi pendapat yang kedua mengatakan, termasuk pendapat Syekh bin Baz, mantan mufti Arab Saudi, Allah yarham. Pandangan beliau lagi luas. Tidak buat 2-2 boleh. Macam pandangan pertama,
Tak buat 4 rakaat, 1 salam juga boleh. Tapi buatlah sebagaimana tabiat salat 4 rakaat. Tabiat maknanya, faktanya, salat 4 rakaat Zuhur, Isya dengan 2 tahiyat. Exactly. Setelah 2 rakaat, duduk tahiyat awal, naik lagi rakaat ketiga, kemudian naik lagi rakaat yang keempat, exactly macam Isya, macam Zuhur, macam Asar. Hadirin dan hadirat, ini pandangan orang-orang alim tentang salat sunat 4 rakaat. Ringkasnya boleh buat 2-2, juga boleh dibuat 4 rakaat, exactly macam kita buat salat-salat 4 rakaat lainnya dengan 2 tahiyat. Ustaz punya pandangan ini lebih baik untuk kita terima. Jangan persalahkan kalau orang tak buat 1 salam 4 rakaat, tapi kalau ingin buat 2-2 itu adalah lebih baik. Wallahu a'lam. Yang keempat, Pak Ustaz, jika kita baca dalam sujud tersekat-sekat, tersangka-sangka, tidak lancar, kadang-kadang terhenti separuh ayat, lalu kita baca yang lain, zikir yang lain, apakah perlu sujud sahwi? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Memang tidak semua orang yang fasih dalam membaca zikir. Ada yang kurang hafal, ada yang susah menghafal, sehingga baca separuh lupa. Apakah disebabkan terlupa baca zikir dalam sujud, kita hendaklah sujud sahwi? Hadirin dan hadirat, sujud sahwi penyebabnya antara lain karena terlupa, karena ragu-ragu, karena kelebihan rakaat. Itu antara lain penyebabnya. Juga karena meninggalkan sunat muakkad. Karena kita terlupa duduk tahiyat awal, langsung berdiri. Pandangan mazhab Syafi'i bila terlupa baca kunut. Pandangan Syafi'i. Sebab baginda, Syafi'i berpendapat kunut subuh itu sunat muakkad. Nah, bila itu terjadi, kita disunatkan sujud sahwi. Dan tidak ada seorang ulama pun, ulama fiqh yang mengatakan bila awak tersekat-sekat, tidak lancar membaca zikir dalam sujud sahwi. Tak ada. Tak ada pendapat macam itu. Lagipun itu hanya sunat. Tidak perlu karena kita terlupa membaca Subhan rabbiyal a'la wa bihamdi, Subhan rabbiyal a'la wa bihamdi, lalu kita tersekat-sekat atau tersangka-sangka, lalu kita baca yang lain, tidak perlu sujud sahwi. Itu ringkasnya. Okey, sekarang pertanyaan yang terakhir. Pak Ustaz, bolehkah kita buat akikah dengan satu bahagian dari lembu atau seekor minima kambing? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, kita sudah belajar dalam buku Pendinding Bayi
satu di antara 7 pendinding baby yang baru lahir, satu di antaranya akikah. Kita juga telah bahas bab akikah. Untuk anak lelaki, baby boy, sebaiknya 2 ekor kambing. Untuk anak perempuan, 1 ekor kambing. Namun demikian, andai kata 1 ekor kambing pun untuk anak laki-laki, boleh dan sah. Sebab Nabi SAW sendiri buat untuk cucunya Hasan 1 ekor kambing. Tahun-tahun berikutnya dapat Hussein juga 1 ekor kambing. Nabi yang biayai, Nabi yang sembelih. Ini memberi makna antara ucapan Nabi, baby boy sebaiknya 2 ekor kambing, hanya menyangkut afdaliyah, lebih afdal 2 ekor. Tapi andai kata tidak mampu untuk baby boy hanya 1 ekor kambing, sudah sah. Yes. Begitu penjelasannya. Nah sekarang Pak Ustaz, karena dalam bab korban, seseorang boleh sembelih 1 ekor kambing. Tapi seseorang juga boleh ambil 1 bahagian dari 7 bahagian yang ada dalam lembu atau onta. Onta, lembu boleh 7 orang. Sebagaimana dam haji. Haji tamattu. Lembu 1 ekor boleh korban untuk 7 orang. Kambing 1 orang. Nah sekarang persoalannya akikah Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, pendapat yang lebih kuat mengatakan jangan syekh untuk akikah. Ustaz dah jelaskan dalam buku ini. Akikah diambil dari kata akka ya'uqu. Memotong, memutuskan urat, 2 urat leher ketika menyembelih. Itu sebabnya memutuskan hubungan baik dengan mak bapak dipanggil uququl walidain. Yang bahasa bebasnya durhaka pada mak bapak. Uquq berasal dari akar kata yang sama, akka ya'uqu aqiqah. Jadi akikah itu memotong atau memutus 2 urat pada leher binatang. Maknanya untuk 1 baby, 1 potongan minima untuk baby tersebut. Itu sebabnya ada pendapat, terutama Imam Malik, tidak menggalakkan untuk tujuan akikah kita share 7 orang sebagaimana share untuk korban. Di mana letaknya 1 potongan, 1 baby? Malah 1 potongan dalam hal ini jadi 7 baby. No. Cuma ingat, binatang yang minima dipotongkan urat lehernya, minima kambing. Tapi karena yang diundang ramai, dia seorang YB yang menjadi ketua dalam kawasan itu, lalu dia potong 1 ekor lembu. Juga boleh. Itu sebabnya Ustaz kata minima kambing. Bukan arnab. Bukan pelanduk. Juga bukan kijang. Binatang telah ditetapkan. Kambing minima untuk akikah. Kalau mau yang lebih besar, lembu ke, kerbau ke, onta juga boleh.
Tapi untuk satu baby, satu potongan. Minima kambing. Juga boleh lembu, boleh. Bukan dengan cara share. Satu lembu untuk 7 baby. Mengingat, kata pendapat ini, akikah diambil kata akka ya'uqu, memotong. Satu potongan untuk satu baby. Minima. Kalau 2 potongan untuk baby boy, lagi bagus. Hadirin dan hadirat, nasihat Ustaz. Bila kita dah tahu ini hujahnya, apa yang telah berlalu, semuanya telah diterima oleh Allah, walaupun dulu kita share. Tapi untuk next anak, next baby, next cucu, sebaiknya jangan share. Sebab dia bercanggah dengan makna aqiqah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan 5 soalan dengan jawapan ringkas Ustaz ada jugalah manfaatnya. Tentang yang belum terjawab, insya-Allah kita undur esok. Sebab kita kekurangan masa. Lalu kita masuk kepada sesi yang terakhir, iaitu doa. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup serta zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami bersyukur karena pada hari ini kami telah didedahkan nama-Mu, yaitu Al-Afu, Maha Pemaaf. Engkau suka kepada kemaafan. Oleh sebab itu, maafkanlah kami. Di pagi hari ini juga kami telah didedahkan fadilat atau kelebihan orang-orang yang mengetahui nama Allah Al-Afu, sehingga dia menjadi orang yang sangat cinta kepada Engkau karena Engkau Maha Pemaaf. Dan Engkau akan beri ganjaran dan muliakan sesiapa yang suka memaafkan orang lain. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.